Un felis dia di preparashon den gran manera bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i asta nos oponentenan. Bon bini na bo kanal E Palabra Aktualisá. Awe nos tin un palabra ku por kibra kadenanan di kulpa i laga nos respirá di nobo. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Kemen anto, aworakí no tin kondenashon pa esnan ku ta uní ku Kristu Hesus. Romanonan ocho, versíkulo unu. Primeramente, e teksto ta kuminsá ku ke men anto. E frase ke men anto ta mustra ku e apòstel Pablo a sali for di un lucha. El a deskubrí e bataya interior. Den kapítulo shete e ta bisa, Mi ke hasi bon, pero mi ta trompeká, mi ke obedesé, pero mi ta keda kai. I kisas bo tambe ta sinti mesun kos aki. Bo ta skucha Dios, bo ke kere, bo ta stima. Sí, bo ke kana su kaminda, pero algun kos ta sigui tirá bo abou. Awor aki ta e parti ku ta sigui di e teksto, e ta bisa awor aki. Awe, skucha bon. Pablo no ta bisa nos despues. E ta bisa nos awor aki. Awor aki, den e momento ku bo ta mira riba Kristu, den e momento ku bo entregá, den e momento ku bo konfesá, sa ku Dios no ta laga bo ebou den un sentensia. Esaki ta e propósito di e bon notisia. E evangelio no ta pa no ta un promesa pa ora nos ta perfecto. No, mi ruman. E evangelio netamente ta un declaracion pa ora nos no sa e direccion y ta totalmente perdi. Na di tres lugar e ta bisa nos no tin condenacion. Kondenashon ta e bos di e enemigu ku ta keda bisa bo, keda bisa nos, Bo no ta sirbi, bo ta faya hopi, Dios ya kansa di bo. Bo ta un kaso totalmente pèrdí. Pero, Romano ocho, ocho unu ta kita e martin for di man di e enemigu. Dios ta bisa, Mi no ta kondená bo. Mi ta salbá bo. Ojo, mi ruman, esaki no ta nifiká ku Dios no ta wòri ku piká. No, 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 no. Pero e ta trata nos manera yu, no manera prizonero. I e ta korigí nos sí, pero e no ta destruí nos, pero mas bien e ta rekonstruí nos. Ku otro palabra, e ta lanta nos, e no ta sentensiá nos. Na di kuater lugá, e teksto ta bisa nos pa esnan ku ta uní ku Kristu Hesus. Esaki ta e klave, mi ruman. Uní ku Kristu. Pues, e asuntu ta pa no solamente kere ku Dios ta eksistí, pero pa nos uní nos bida na esun di Kristu Hesus. Uní ku Kristu ta nifiká, mi ta pone mi konfiansa den Su krus, no den mi rèkòrtnan. Mi ta buska Su presensia tur dia di nobo, no solamente ora mi tin miedu. Mi ta laga Su spiritu traha den mi. pa mi no keda mesun kos. E ora ei, ora nos ta uní ku Kristu, nos no ta solamente pordoná, pero nos ta kambia di posishon, for di kulpa pa grasia, for di sklabitut pa libertat. Na di sinku lugá, nos ke djis hasi un yamada riba bo. Mira, nos no sa kiko bo ta pasando aden, pero Dios si sa. Si kulpa ta sigui kondená bo i kòrda bo di bo pasado, awe Dios ta kòrda bo di un futuro briante. Awe, dal un paso real. Konfesá, entregá i bisa, Señor, mi ta uni ku bo. Mi ta keda kere den bo. Mi no ta keda biba bou di kondenashon mas. Sa esaki finalmente, mi ruman. Si bo a keda toká pa e palabra aki, skibi un komentario awor aki. Pa bo keda kòrda ku ta Dios ta hasi un deklarashon riba bo bida. No tin kondenashon den Kristu Hesus. Nos orashon finalmente ta, Señor, danki pa bo grasia. Kita kulpa for di nos kurason, kibra kadenanan di kondenashon i hasi nos union mas fuerte ku Kristu Hesus. Duna nos forsa pa biba den libertat i obedensia. Den nomber di Cristo Hesus nos ta pidi i gradisi bo. Amen i amen. Bendishon mi ruman. E mensahe aki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.